Dal sigûr, cjalant Maman, si pues imparâ il furlan. Tant plui biel al è imparâ se par fâlu si pues zuiâ. L'argoment di vuê al è... La lezion di vuê si intitule Il verb jessi. Il verb jessi, insiemi cul verb vê, al ven clamât verb ausiliâr. Al è une vore impuartant par vie che si lu dopre par judâ ducj chei altris verbs inte coniugazion dai timps componûts. Il verb jessi al vûl dî esisti, cjatâsi, apartignî. Come che al sucêt pal verb jessi, ancje il verb vê al à une coniugazion proprie. Il verb jessi al presint indicatîf, inte forme afermative al è: jo o soi. Tu, tu sês. Lui al è. Jê e je. Nô o noaltris o sin. Vô o voaltris o sês. Lôr a son. Esemplis. Jo o soi contente. Tu, tu sês riçote. Lui al è Vigji. Jê e je une moscje. Nô o noaltris o sin amîs. Vô o voaltris o sês a cjase. Lôr a son contents. In cualitât di verb ausiliâr, il verb jessi al ven doprât par formâ i timps componûts dai verbs intransitîfs. Esempli. Tonin al è tornât a cjase. I timps componûts dai verbs riflessîfs. Esempli. Mi soi compuartât mâl. Ducj i timps de forme passive. Esempli. Îr il veri al è stât butât intal bidon de racuelte indiferenziade. I timps componûts dai verbs impersonâi. Si è fevelât une vore di te.